Namukena kambe ka Master Xitsonga analyst. Channel. Namuntlha of course. Yeah, hi ta hi tisa video clip in relation vele eka rifo ra The Michaels hinkwenu ma swi tiva ku u hundze emisaveni. Mhaka leyi nga fika yi vava swinene swi nga twisisi ku endle ka yini. There were so many questions than answers ka rifu ra yena. Se a swi ni tika swinene mi swi ni tsandza no report because I was like vanhu va ta vutisa ku ri ku endleke yini, what happened. A ni nga ri na ti-answer ta swona mina ni swi vona ku mhaka leyi nga ku tikeni swinene rifu leri nga ku tikeni swinene na mhaka leyiwa. So for now at least kwale nkosini va ndyangu va kotini ku va va hlamusela hi sayiti ra vona ku vona va swi vonise ku yini. So our source here vele is this account on Facebook, Pulani Waskheto. Ha khensa swinene. Yeah, let's go. So loko ni ya swi twa ku boys day one ya Mkhulu vo tshamie lava wona va ku mfo mi pfukile na no ku boti hi pfukile hi ngovo va ku no swilo swi bihile sungula ku yimisa tindleve swi biha kwini Mkhulu na tanihiloko vona va ri hale kaya se mina ni tsutsumele timhaka ta ku ri swi biha hale kaya va ku kwahala mi nga kona loko tanihi Reddick va rhanga kona mativa ni n'okile ku n'oka na swi twisa ku ma twisa loko munhu a ku i n'okile swo i helela hi matimba ivi loko boti swi endleka kwini ku ri nga ku va ri hala wa Tarafantini mara i nge ni fonela Elvis hi la na vona i papantsongo wa loyi n'wi heleketa boti Elvis va vuye ka mina va ni fonela va boti sweswi Mkhulu va nga mi byela swona mi nge ta mi sendela location mara i Tarafantini se swi kuma ku na yi tiva nyana ndhawu liya ni vutisa ku hi kwihi va ku ta mi sendela location lexi nga kona ku mina ni kombela ku mi tsutsuma mi ya kona ni ringete ku fonela vamakwerhu hi va ri vanharhu va le Deep Kloof mina ni le Xaweni loko ka vona ni kuma foni va Mkhulu va ni byela leswi vana ni ready ni le ku teni swa pfuna nyana nkarhi wun'wani loko mi gcina ku mixani mi ri na tibasikiri nyana ta n'wina a ni swi tivi ku a hi fanekele hi ya pfuxa mani madyambu ya lawa ku ri hi heleketa ndhawini ya so a hi chacha mali muni mara hi zamile ku fika hi ni endla leswi ni endla swo ni tsutsuma na un'wana wa ntukulu ni nga suka na hi xawula se hi ri vambirhi tifoni ve le ku foneni mi famba kwini boti na no va se ni hundza a bari ni langute Deep Kloof fika Deep Kloof ni va kumeli hi va teka mi famba kwini le freeway teka N12 ya kusuka la Southgate na off ramp ya Cliff ke off ramp ya yona kwala Boys and Court fike loko ni jamba switarata swimbirhi xa vunharhu loko hi fona lava va nga nyikiwa tinambara ku ri hi vo a va ri laya a va hi thinti a hi biye hi va fonela va ku hi ku hi vona kun'wana ku biwa ku tihazard timovhanyana ti nga hlaya va ku hi tanani kona hi jike ya kona loko hi fika ku laya jara patwini leriyani va ri PS Street fike hi kuma timovha tinharhu ta xinawu ti nga ta xiphorisa so loko hi fika hi chika hayi riperile va pfumela hayi n'wina va mi thomeli hayi ka khensa so va lave ku nghena na vona ku hala jaratini hi nghenile ivi lava xinawu van'wani va tiva ku leswi va fanele va tela swo laya va ku before mi ya nghena leni hi kombela ku tirhanyana swin'wana hi va pfumelerile va fika va xuta loko va heta va ku hetile
lava va nga vona nga fika hi va kuma layani va ti nga famba hi ya nghena laha hi kume ku nyangwa wa yindlu a va pfurile lava va nga vona va nga fika va kuma leswaku Reddick a nga ha ri kona. Loko hi nghena laha ndlwini liyani varhangeli hi va landzelela yindlu liya is like yi na room leyi nga na khicha phakati yi ri na xindlwana phakati na laha munhu a wisaka kona. So hi te loko hi fika layani hi nghena hi ya kuma ku mbedwa wu la nyangwa hi lowu wu ya kwini a xindlwanini halaya va fika va ku hi loyi a nga laha muthombeni. Loko hi fika himpela hi kume swa ku magandzelelo na vututu layani hi tikomba a wile hi ku ya hi leswi hina hi nga swi vonisa xiswona i languteka ingaku magandzelelo a wisile wisani ku leswaku se a ri mukhumbeni ivi swi n'wi sungula swi nga n'wi sungula o pfuka a ya xindlwanini eze loko hi swi languta laha ingaku i hazile leswi hi nga swi vona ku i hazile hi loko se hi siku ra Sonto loko hi ya teka mpahla ya te hi fika hi tsudzelela ro siku rero kwalano lava xiphorisa va teka hina lava forensic hi kombela ku ene va hi hatliserile hi ku va teko lomu ka ma 211 va ku hi kombela ku pfuka nampundzu mi hi tela na ID tsudzelerile mpahla hi languta tibega ta yena a hi kumangi ID ya muthombeni. So lexi nga endliwa laha va ku loko mi nga yi kumi ID pfukani mi ya mi hi tela na temporary ID va fike va teka muthombeni va famba na yena a Hillbrow government mush vafowethu va ri vambirhi va pfukile va tsutsumela Orlando Home Affairs va ku no haleni a hi nga mpfuni fambani a dorobeni lavo vo Harrison na vo Play ivi ku wa government musha laha ku nga fika ku tirhiwa ntirho wo fana wolowo ku yiwa ti-Home Affairs ku ya humesiwa ti-certificate to so mina xivutiso lexi ni nga ti vutisa xona a ni swi tivi kumbexani ku ri loko munhu a endliwa like postmortem yi huma nkarhi wolowo kumbe ya rindzeriwa na ni kombela ku hlamuriwa nyana kwala lava swi tivaka yi huma xikan'we na khensa ku za ni vutisa xivutiso lexi mi ta ni khomela nyana katsongo mufambisi wa ntirho ni lava ku ringeta ku mi kota ku twisisa ku ani mi lava ku vekeriwa ku ve n'wana wa hina fambisiwile so hi zame ku landzelerisa ka lava va khoma case ku va nga tsalatsala lava n'wi teka va ku no fambani a Boysen police station nampundzu Monday hi yile a Boysen police station a hi fikangi hi humelela va vuyela a va swi kuma nchumu detectives leti hi nga ti kuma laha vona va ha rindzerile so ni vulavula na namuntlha na sweswi ha rindzerile leswi vulaka ku ri Dyondzani Reddick ka weekend yona leyi nga hundza ya Mugqivela ku va Sonta Mugqivela ku va ni ri hale kaya ni tlhela hi Sonto ku va Mvhulu nga kwalaha ka wambirhi a ku ri na game a ku tlanga bolo laha va nga bukela bolo na vona van'wani va lava tolovele ku hanya na vona so kusuka kwalaha ka Mvhulu wambirhi wolowo
hi kumeke ka mvhulu wolowo loko laha jarateni ku na lava nga n'wi vona loko a huma a ya ka ya xibazini a vuya hi wambirhi makhelwani wa yena eze ku riva ti-room ta vona yi ri 2 room so mara ku na dawuri story nyana ku na van'wana henhla na lowa nga le henhla va fika va vutisa why namuntlha wa hi nga yi twi i munhu wa sweswi mi swi vonisaka swona a ti pfalela room yi a endla mitirho ya yena a mi ta twa hi huwa ku i kona so siku lera wambirhi a yi twiwangi huwa va ti byela va kumbe i lo huma a famba kasi munhu kona ndlwini yindlu yi khiyiwile nyangwa festere ri pfuriwile katsongo moya wu nghena khetenisi ri pfuriwile katsongo ku ri a kuma moya so mastandi wa yena a nga ri kona a nga ha ri siku ya a ri kaya ku hala ku hundza ku xitandani tiko ri rema ku hala mamatini ni fike hi Sunday mastandi wa ku va fona va ku Mthombeni kombela ku hlangana ni ta jarateni ni le ku vuye kusuka a kaya se ni nghene Joburg loko hayi ene mina laha ku se hi vona jarata ra n'wina wo 20 minutes ni ta va ni fikile mara swi tekile nyana awara a nga si fika a kume se hi hetile ku longetela mpahla leyi hi va ta fika mani lavayani so va ringete ku komba ku na mina no hlamala ku ri ku humeleleni mutshamo wa mina la jarateni hi ku ni vulavula na yena hi wambirhi ti-screenshot va ni kombile tona laha ka vula va karhi va bulana hi kusuka wambirhi loyani laha siku ra wambirhi ku fika hi 2 minutes to 3 na ndzhenga a ri ri wambirhi swi vula ku loko a ya wisa dyondzani wambirhi wolowo loko ri xela wa vunharhu a nga ha kumekangi a ve kona swi tsandzekile ku a kumeka wa vunharhu wolowo hambileswi van'wana va karhi va fona mara va kuma a va n'wi kumi tifonini mara miehleketo ya ku mi nge hi ya kamba laha ku a tshamaka ku endleka yini kumbe kwihi but va fike va vona swa ku xiya xikoho laha nyangweni loko va ta ya ka le ra wavumune siku ra wavunharhu a ri kufumela nyana swinene na joni na wamune wa kona so loko va kume xikhiya xi ri laya swi vula ku leswi nga endla ku ri va ti byela ku ri mi nge ringeta ku tshova nyana so mpela va tshoviwe nyango wolowo va fika va hlangana khombo leri so vakhandli va nhlonge na vamakwerhu na vabota swi tele ngopfu leswi a ni ta ringeta ku swi vulavula nga ku ni hloniphanyana na nkarhi laha ka ku haza laya a ku na xikhegele lexi nga kumeka loko hi koka mbedwa kume xikhegele ko va ka ni vhele a xi weleleti nhlokweni xikhegele lexiyani a xa ha tsakama na tithayere swi fana laha romu liya na sweswi hi nge swi tikomba ku ri i lo haza i hazeli laha khumbini mara laya hansi a ku omangi swi nga omangi swilo leswi ni vi hi swi vonisa sweswo it's like ingaku mavoni wa ku swi ingaku a ni tivi ku green lebyiya na xikhegelo xa philo liya ku na red na yellow laha hi nga swikhegelo ka philo liya so hi leswi a swi mhe ni ti vutisa ku ri that's why ni mi vutisa xivutiso ku postmortem yi teka nkarhi wo fika kwihi loko ndlini a ni swi va hi ta vulavula ka henhla ka hi swi tivaka ku ri doctor hi byeleni kume yini a tlheli a mirini wa n'wana wa hina so sweswi na sweswiwani a ni swi tivi hi ku why hi nga ku postmortem ku yi tsini xi tsandza ku yi kumeka same time mara postmortem yi endliwile a yi swi tivi na ku cini xi tumbetaka kaku kumbe xi tumbelaka na yena tifoni ni nyikiwile a teka tifoni ta mina detective luya ku ta ku fonela wa Mthombeni leswi nge ta famba swi nga ndleka i famba ti nga si vuya njhani so mi nge ku hi ku komisa hi leswi n'wana wa hina a fambiseke swona
so ni twa ku ya a video clip at least na ti-fans ti va ti ri karhi ti twisa ku ni le keni, because ti-fans ti vavisekini swinene na tona, ku vaviseki vanhu vo tala ngopfu, rifle ri vavise vanhu vo tala swinene. So loko a yimeliwe a post mortem vhele swi tikomba na ku sweswi vanhu vo tala va kha va vula swona ku nga ku ri swona leswi hleketerisaka xiswona swa poison and stuff like that, because leswi a ni voni swona, mara ni nga ta ni ta report as ma-13 ni nga na proof ya swona. You see, hi tona ti-comments leti a ni ti vonini, like in overall vanhu va kha va kombisa xiswona ku va hleketela swona ku nga ku ri timhaka ta poison and stuff like that. So hey, i mhaka leyi tikaka, i mhaka leyi tikaka swinene, mara mhaka leyiwa. So mara hi ta hi yimela yona postmortem leyi nga ku delayiweni, I don't know why. No kota ku kuma ti-details and stuff like that. So his full name a ku ri Dyondzani Reddick Mthombeni, as you can see kwalano. A velekiwe hi lembe ra 1993 October, as you can see kwalano, leswi of course swilo swi ri swona a huma a section E and stuff like that. Ha ri kwala vhele mi ngo veta hi nghenisa section ya matimu ya mufi. Okay. So matimu ya mufi, mina Dyondzani Reddick Mthombeni, ndzi velekiwile hi lembe ra 1993 hi ti 27 ta October eka Matlala. A ndzi ri jaha ra vumbirhi tlhelo ro kota ra tatana Mthombeni Michael na hahani 2000, kumbe i coincidence, lembe ra ndhambi, lembe leri vuye futhi. Ndzi yisa tidyondzo ta mina emahlweni hi lembe ra 2006 exikolweni xa Vurhonga Primary School. Ni hlayile ni ku matimu lawa ni nga ku mahlayeni to vanyana xiphedyanyana, swi nga endleka ka laha va nga ta va vulavula laha va nghenisa swin'wana leswi nga tariwangiki laha, tanihiloko na mina ni ta swi nghenisa. Before a ya a Vurhonga hi 2006, Reddick a ku ri munhu wo ti rhandzela vanhu. Reddick a rhandzana le ka vakokwana wa yena, i tile ta nghenanyana lembe rin'we a primary ya ka wa yena a nga se ta hala. Kusuka a Vurhonga ndzi yisile tidyondzo ta mina emahlweni exikolweni xa Tlhavile Secondary School ku kondza ni pasa grade 12. Ndzi yisile tidyondzo ta mina ta le henhla eYunivhesiti ya Venda, laha a ndzi tokotela vuloyara, ndzi xiyaleke LLB xilungu. Hi le tlhelo na vuyimbeleri, laha swi nga sungula ku nyoxanyana, hayi ku tsariwa ku humelela leswa vuyimbeleri, laha ndzi nga sungula ku kuma na ti-award to hlayanyana. Lava yingisela ku Munghana Lonene hi nga va hi titvile. Ndzi tirhe na vayimbeleri vo talanyana, van'wani va vona va yimisiwe kwala, laha ri nga endla leswaku ti-radio stations ti sungula ku tlanga vunanga bya mina. Ndzi kumile nomination yo sungula eka Munghana Lonene loko ndzi humesa risimu la Magandzelo, va twirisi va ra Rogers laha va ku Magandzelo ku vuriwa risimu rona leri nga fika ri rhandziwa swinene hi vanhu ku fikela na namuntlha, na leriya ra tshikwa swa vava ha ri rhandza. Ni nominetiwa nakambe ka Munghana Lonene hi 2023 hi risimu ra Makhelwani leri hi horisana Makhelwani. Ni ri na nqambi EMC Style. Ni nominetiwa nakambe hi lembe ra 2024 hi ngoma ya Madlayisani. Ndzi ri na nqambi GYG. Hi
2025 ni nominatiwe hi Munghana Lonene hi ngoma ya Manana a hi ri ku vhoteni. Ndzi sungula ku tirha na Bali Music or ni sungule ku tirha na Bali Music hi lembe ra 2019 ku kondza ni hundza emisaveni. Hi tirhile kahle swinene ku huma ti-hit to hlaya. Ndzi hundzile emisaveni hi siku ra ti 15 January 2026. Ndzi siya tatana Mthombeni Michael na manana Mthombeni Joyce na buti Tennis Brian Mthombeni. Mina dyondza ni ri Mthombeni n'wana Michael wa Sayina wa Mafanele wa Majumani wa Madleni wa Mtsandza wa Mangovolo wa Kaikai wa Masingi wa Chavani na Matoya wa N'wari yo dlayiwa ni mixo yi pfumala ndzilo wo koxa va ta hi byela hambi yi dyiwa yi nga hoxiwangi. Vadzombe Tshungu Vadzombe Tshungu Tshungu Mthombeni amtwali kahle Tshungu Mthombeni. ni ta hela kwala leswi nga tsariwa MC fambisa ntirho. So hi mhaka leyi nga wa swinene as a ka ha ri munhu vhele a ha ri active swinene eka music ngopfungopfu ka hip hop. A ni ma swi ku hip hop yi njhani. Hip hop like a yi na vanhu vo tala ku sale vanhu va few lava ha yimaka ka hip hop ku fana na yena a ha ri ka hip hop like a ha ri busy swinene and stuff like that. A ha ri busy swinene. So in order to support him you can stream his music. You can try to stream his music. Mhaka leyo lava yi vavaka swinene. Mi nga hlamala ni kha ni ta era no vulavula a swi simple ku vulavula hi timhaka ta rifu. It's not easy guys, it's not easy. So may his soul rest in peace. Loko na mungheza subscribe banda kombela mi click subscribe. Ama yelele Jesu yelele o tatzela mani o tatzela mani o vai pika kane ama wololo hey ama wololo Wololo, ama wololo. Oh, asinyawuli, bana baba, ay kongele.